Jumala arm, mis õnnistust saadab, olgu ja jäägu teie kõikidega. Veel lisaks juba kuuldud 3 kirjakohale loeksin enne jutlust tänase päeva juhtsalmi Johannese evangeeliumi 12. peatükist ja see kõlab nõnda. Kui nisuiva ei lange maasse ega sure, siis see jääb üksi, aga kui see sureb, siis see kannab palju vilja. Olge head, istuge. Täna on rõõmupäev. Õigemini päev, kus hakkame tunneli lõpus valgust vaikselt nägema. Tänase pühapäeva sõnum kiriku kalendri järgi on meil ladina keeles laetare, mis tuleb laulust Laetare Jeruusalemm. Ehk siis rõõmusta Jeruusalemm. Mida te kuulsite ka tänastes algussalmides? Rõõmustage koos Jeruusalemmaga ja rõõmustage tema pärast kõik, kes teda armastate. Nii laulis meile teenistuse alguses Jaan. Olgugi, et on paastuaeg, on tänane pühapäev see, kus hakkavad koitma juba ülestõusmispühad. Me võime täna korraks ette kujutada 5. aprilli, päiksetõusu juba enne kella 7 ja päikseloojangut alles kell 9 paiku. Võime tunda seda kevade lõhna oma ninades, lillede lõhna ja seda soojust, mida loodus meile pakub. Ja see ongi Jumala viis meile märku anda, et kätte on jõudmas midagi väga erilist. Jeesuse ülestõusmine. Tänase päeva juhtsalm Johannese evangeeliumist räägib meile ka idanemisest ja tärkamisest. Kui nisuiva ei lange maasse ega sure, siis see jääb üksi. Aga kui see sureb, siis see kannab palju vilja. Me ei pea siin ilmtingimata rääkima nisuivast. Võime rääkida ka mõnest muust seemnest, mis kevadel tärkama hakkab. Teoloogiline mõte siin on see, et iga seeme, mis kord mulda pannakse, peab selleks, et sealt tärkaks mingi vili, kas või tomat või kurk, kõigepealt ära kõdunema, õigemini ennast ohverdama, selleks, et sealt saaks tulla midagi suuremat, midagi rohkemat. Ning need samad kurgid ja tomatid, kui me seda võrdpilti tahame kasutada, peaksid olema tänulikud sellele ühele seemnele, kes oli enda elu nõus andma nende kõikide teiste eest. Samamoodi nagu Jeesus tegi kogu inimkonnaga, kelle läbi miljonid võivad tõelist elu nautida. Kuid tomatid ja kurgid katavad vaid meie ihulikke vajadusi, täpselt samamoodi nagu ka ringel või pirukas. Tänases evangeeliumi loos oli selleks leib. Jeesus küsib ühe väga õigustatud küsimuse. Kas te tulite minu juurde seepärast, et teie kõhud said täis või seepärast, et te nägite tunnustähti? Jeesus ise küsib, ise vastab ja ütleb, et ärge otsige rooga, mis teie kõhud täidab, kuid rikneb, vaid otsige sellist rooga, mis ei rikne, kuid täidab teie vaimu ja mida saab ainult inimese poja käest ja mis kingib teile igavese elu. Rahva hulgal on selles loos väga hästi meeles see, et Jumal toitis nende esiisasi mannaga kõrberännaku ajal ning tunnevad huvi, ehk kogub Jeesuski nende peade kohale mannapilved. Kuid võta näpust. Jeesus ütleb, et tema ongi elu leib ja kes temasse usub, see ei ole kunagi näljane. Seda näeme ka kaasaegses ühiskonnas. Meil on palju asju, aga vähe nälga Jumala järele. Sest oleme õppinud oma sügavamat nälga täitma millegi muuga. Tarbimisühiskond on õpetanud meid uskuma,
et iga puuduse jaoks on olemas oma toode. Isegi mannat võime poest ostma minna, leivast siis rääkimatagi. Ja pole üldse mõtet paludagi Jumalat selle pärast. Ning kui kauplusest osta ei saa, siis on suur ja lai internet koos demude ja kõige muuga olemas. Puudused pole kunagi varem olnud nii kergesti lahendatavad kui täna. Ja see harjutabki südant elama nii, nagu Jumalat polekski vaja. Kõhud on täis ja rohkemgi veel. Aga siiski. Kantar Emori selle aasta alguses avaldatud uuringu järgi üle poole Eesti inimestest on kogenud üksildust. Eriti tugevalt kannatavad noored täiskasvanud vanuses 18–34 ja 59% neist, kes tundsid üksildust, ütlesid, et see kahjustab nende vaimset tervist. Milles siis asi? Jeesus vastab, milles asi. Kes minu juurde tuleb, see ei nälgi iialgi ja kes minusse usub, see ei janune enam iialgi. Asi on selles, et inimese sügavaim puudus ei olegi materiaalne. Kõht võib olla täis, janu kustutatud, pangaarve ka raha täis, maja asju täis, kalendertegevusi täis, aga süda on ikkagi tühi ja üksindlane. Tarbimisühiskond on süvendanud inimeste üksildus, aga ka sotsiaalseid, majanduslikke ja inimeste vaheliste suhete probleeme. Täna variesituses loetud Aamose raamat loobki meie ette pildi sotsiaalsest ebaõiglusest, millele lisandub veel silmakirjalikkus ilma meeleparanduseta. Kairi esituses kuulsime seda, milleni see kõik võib viia, aga selle raamatu alguses Aamos räägib ka põhjustest, mis ei ole grammigi teistsugused tänapäevastest, olgugi, et vahe on ligi 2500 aastat. Aamose raamatu teine peatükk alates 6. salmist räägib, kuidas, ma tsiteerin, müüakse raha eest õige ja sandaalipaari eest vaene. Inimesed ja kohtumõistmine on muutunud kaubaks, et õiglust ei pea tõestama, vaid saab lihtsalt osta. Ning vaene inimene pole rohkem väärt kui sandaalid. Tänapäeval võib olla nii, et vaene inimene poleks rohkem väärt kui Hiina pletud. Aga loeme edasi Aamose raamatut. Nad ihaldavad mullapõrmu viletsate pea peale ja väänavad väetite õigust. Vaene jääb vaeseks, aga mitte sellepärast, et oleks elus teinud halbu otsuseid või omal süül kuidagi sinna sattunud, vaid riiklik süsteem on mängureeglid juba niimoodi seadnud, et sul ei olegi teist võimalust. Kelle käes võim, selle käes õigus. Tööandja või ülemus kasutab alluvat ära ületundide, lubaduste eiramise, surve või ähvardusega. Kuid ka petukõned. Nad ihaldavad viletsate päid mulla sisse tallata. Seda ju petukõned teevadki. Eakad, üksildased, murest murtud, stressist vaevatud inimesed, väga haavatavad inimesed ja neid kasutataksegi ära selles haavatavas olukorras. See, millest Aamos räägib, on ka kahjuks see, mida me oma armsas Eestis vahel kohtame, kui kuuleme midagi sarnast stiilis, lollidelt tulebki raha ära võtta või ise oli loll, et PIN-koodid sisestas. Sarnane suhtumine oli toona ka Iisraeli rahva hulgas 2500 aastat tagasi. Aamos paneb rõhu hoopis kannatanule ja mõistab hukka sellise suhtumise ja ütleb, et vägivallas ja riisumises ei ole ohver süüdi. Loeme edasi Aamose raamatut. Poeg ja isa lähevad sama tüdruku juurde teotama mu püha nime.
Taaskord kuulsime ühest probleemist, mis tänapäeva inimesele võib-olla ei vajakski tutvustamist. Selleks on seksuaalne ärakasutamine. Heebreakeelne sõna siin selle tüdruku kohta on narah, mis tähendab verinoort neidu või isegi teenija tüdrukut. Tegu on suure tõenäosusega võimupositsioonilt ära kasutatud tüdrukuga, kes on näiteks võlaorjuses või teenija seisuses. Kui kellelgi on võim ja raha, siis talle on justkui kõik lubatud sõltuvuses või vaimsete probleemidega inimest ära kasutada. Aamos paneb sellele olukorrale oma sotsiaalse diagnoosi, mille järgi justkui patt on muutunud normaalseks. Kui kogukond inimest ei kaitse, vaid aina rohkem pidutseb ega kaitse nõrka, siis see ongi Jumala nime teotamine. Ja tõesti, ei ole midagi uut siin päikse all. Roppu patuelu on alati meie maailmas elatud. Ja küsimus ei olegi selles, et meie maailm on hukas. Asi on selles, et meie inimesed ei suuda kunagi luua maapealset paradiisi. Politsei võib ju petukõnede statistika alla tuua. Töökius võib väheneda, aga ega loodus tühja kohta salli ja varsti on jälle uued teemad kohal. Olgu selleks siis kas või häkiline hinnatõus või siis, hoidku Jumal, et seda juhtuks, aga jälle mõni uus sõda. Jumal on seda kõike juba ammu ette näinud enne meid ja meie aega ning seepärast andnud meile Jeesuse, et meiega ei peaks juhtuma see, mida me kuulsime ennist loetuna. Kus on nälg, aga mitte söögi, vaid issanda järele. Ja mis saakski olla kõige hirmsam karistus lõppkokkuvõttes, kui Jumala sõna kaob ja enam ei olegi kuhugi minna. Pole võimalik enam meelt parandada. Meie ainus võimalus oli ja seegi on kadunud, sest me ei tegutsenud õigel ajal. Carl Gustav Jung on öelnud, et kõik psühholoogilised probleemid on viimselt religioossed. Ja tõesti, paljude vaimsete kannatuste kõige sügavamas kihis on küsimus selles, mille järgi inimene oma elus orienteerub, mis on talle lõplikult tähtis, kust ta otsib tähendust, lootust ja terviklikkust. Augustinuse järgi jääb inimese süda rahutuks, kuni see leiab rahu Jumalas. Paul Tillichi järgi on inimesel alati mingi ülim huvi, mis toimib tegeliku Jumalana. Kristlastena me teame, et kui selleks ülimaks huviks meie elus ei ole issand Jumal, siis on see ebajumal. Kui ülimaks saab miski muu, kas siis raha, edu, kuulsus, suhe, ideoloogia, nauding või mina ise, siis see toimibki ebajumalana. Ja miks käseb Jumal ebajumalatest hoiduda ja mille jaoks on olemas esimene käsk, mida kõik oma leerikursusest peaksid mäletama? Mina olen sinu Jumal ja sul ei tohi olla muid jumalaid minu kõrval. Sellel samal põhjusel, et see kas või raha, mis me võime oma elus ülimaks seada, ei suuda tuua õnne, veel vähem igavesse ellu juhtida. Ehk siis sekulaarses tarbimisühiskonnas ei kao see religioosne mõõde, vaid muutub varjatuks. Seetõttu võivadki vaimsed probleemid olla märgiks mitte ainult psühholoogilisest probleemist, vaid ka ekslikust või katkestatud suhtes sellega, mis on lõplikult oluline ning kristlastena me teame, et selleks on Jumal ise. Isegi kui inimene Jumala ära salgab, ei suuda ta enda sees olevaid religioosseid vajadusi lõpuni maha suruda. Ja see ongi püha vaimu töö, et me kõik õigel ajal ja omal viisil Jumala üles leiaksime. Ülestõusmispühade eel on kohane meenutada, et Jeesus andis oma elu meie kõikide eest.
vaata, ta läks ristipuule, et kanda meie patt, maksta meie võlg ja avada meile tee elu juurde. Tema ei toonud meile lihtsalt õpetust või eeskuju, vaid andis iseenda, et kõik, kes temasse usuvad, võiksid pärida igavese elu. Ja et tema kaudu võiksid tulla Jumala juurde kõik, kes janunevad ja igatsevad tõelist elu. Tema ongi see eluleib, mida süües inimene ei jää igaveseks nälga ja see kutse ei ole mõeldud vähestele, vaid kõigile. Tulge kõik, kes vaid tahavad, kõik on tema juurde oodatud. Selles seisnebki meie rõõm ja rõõmustus, millest ka jutlust täna alustasin. Jutluse lõpetaksin ansambel Sõnajala kuulsa looga. Tulge kõik, see, kes vaid tahab. Tulge kõik, see, kel pole raha. Tulge kõik, vaesed ja rikkad üheskoos. Tulge kõik, vangid ja vabad. Tulge kõik, Jeesus nüüd jagab kõigile hinnata eluvett. Sa leiad taeva igavese elu, kui sul on janu, sa tule nüüd. Sa leiad looja igavese isa, tulge kõik, tulge ta juurde kõik. Aamen.